Welcome to Mathophobia. இன்னைக்கு நம்ம Lebesgue Measureல outer measure is countably subadditive prove பண்ண போறோம். That is, outer measure of union of En is less than or equal to summation of outer measure of En. இதுதான் நம்ம prove பண்ண போறோம். Where Ekன்றது ஒரு countable collection of set. So நம்ம இப்போ இந்த தியரமோட proof பார்க்கலாம். So if one of the Ek's has infinite outer measure, then the inequality holds. Because இதை நம்ம infinity தானே prove பண்ணுறோம். So infinite order இருந்தால் this inequality will be true. So நம்ம இப்போ next வந்து finiteக்கு கண்டுபிடிக்க போகிறோம். So assume that each Ek's has finite outer measure. And let epsilon be greater than 0. Since outer measure of Ek plus epsilon by 2 power k is greater than outer measure of Ek. அதாவது எப்சிலான்றது ஒரு ஆர்பிட்ரரி வேல்யூ. ஸோ அதை நான் எந்த மாதிரி ஃபார்ம்லனாலும் நம்ம எடுத்துக்கலாம். நம்ம தியரம் ப்ரூஃப்க்கு ஈஸியாக இருக்கிற மாதிரி ஃபார்மில் அதை எடுத்துக்கலாம். ஸோ இங்கே வந்து எப்சிலான் பை 2 power kன்னு கன்சிடர் பண்ணுறோம். ஸோ அந்த ஒரு ஃபைனட் வேல்யூ ஆட் பண்ணும்போது தட் வில் பி கிரேட்டர் தேன் அவுட்டர் மெஷர் ஆஃப் Ek. ஸோ தேர் எக்ஸிஸ்ட் a countable collection Ik, I equal to 1 to infinity of open bounded intervals such that Ek is contained in union I is equal to 1 to infinity Ik, I, and outer measure of Ek plus epsilon by 2 power k is greater than summation I is equal to 1 to infinity length of Ik, I. ஸோ ஒரு கவுண்டபிள் கலெக்ஷன் ஐக்கேன்ற ஒரு ஓப்பன் பவுண்டட் இன்டர்வல்ஸோட ஒரு கவுண்டபிள் கலெக்ஷன் கன்சிடர் பண்ணுறோம் சச் தட் இந்த ரெண்டு கண்டிஷன்ஸும் சாட்டிஸ்ஃபை ஆகும். ஸோ கிளியர்லி Ik, I, where k is equal to 1 to infinity and I is equal to 1 to infinity. Is a countable collection of open bounded intervals and union of I, k from 1 to infinity of Ik, I contains union k is equal to 1 to infinity Ek. இது என்ன, because the countable collection of countable sets is countable. So and therefore outer measure of union k is equal to 1 to infinity Ek is less than or equal to summation I, k from 1 to infinity length of
ik, I. ஸோ இதில் இந்த சம்மேஷனை இப்போ ஸ்ப்ளிட் பண்ணிக்க போகிறோம், which is equal to summation k is equal to 1 to infinity. Summation I வந்து ஃபர்ஸ்ட் நம்ம கன்சிடர் பண்ணுறோம். Summation I is equal to 1 to infinity length of ik, I. ஸோ இந்த length of ik, I வந்துட்டு நம்ம already we have proved it's less than outer measure of ek plus epsilon by 2k. ஸோ அது இங்கே சப்ஸ்டியூட் பண்ண போகிறோம், which is less than summation k equal to 1 to infinity outer measure of ek plus epsilon by 2 power k. ஸோ இப்போ சம்மேஷனை உள்ளே எடுத்துக்கிறோம். ஸோ which is equal to summation k equal to 1 to infinity outer measure of ek plus இந்த summation இங்கே கன்சிடர் பண்ணும்போது you'll get epsilon by 2 into 1 by 1 minus 1 by 2. And therefore outer measure of union k equal to 1 to infinity of ek is less than summation k equal to 1 to infinity outer measure of ek plus epsilon. Since epsilon greater than 0 is arbitrary, outer measure of union k from 1 to infinity ek is less than or equal to summation k from 1 to infinity of outer measure of ek. So therefore outer measure is countably subadditive ன்றதை ப்ரூவ் பண்ணிட்டோம். அண்ட் நமக்கு இன்னொரு நோட்டும் இதில் வந்து நம்ம ப்ரூவ் பண்ணலாம். outer measure is finite subadditive. ஆக்சுவலி countably subadditive till infinity வரைக்கும் நம்ம ப்ரூவ் பண்ணலாம். இதை யூஸ் பண்ணி நம்ம ப்ரூவ் பண்ணிக்கலாம். அதுக்கு நம்ம என்ன கன்சிடர் பண்ணலாம், let ek be empty for all k greater than n. ஸோ அந்த n-க்கு தாண்டி இருக்கிற மற்ற எல்லா k வேல்யூஸ்க்குமே ek will be emptyன்னு கன்சிடர் பண்ணிக்கிறோம். ஸோ இதை நம்ம யூஸ் பண்ணி என்ன ப்ரூவ் பண்ணுறோன்னா outer measure of union n is equal to 1 to k en will be less than or equal to summation n is equal to 1 to k outer measure of en. அண்ட் இப்போ நம்ம ek அதாவது k greater than n-க்கு எல்லாமே வந்துட்டு எம்டின்னு இருக்கிறனால அண்ட் ஆல்ரெடி we know that measure of empty வந்து equal to 0. ஸோ இதை ரெண்டையும் நம்ம யூஸ் பண்ணி இதை வந்துட்டு outer measures finite subadditive ன்றதையும் ப்ரூவ் பண்ணலாம். தேங்க்யூ.